Yagurira mw'ijuru. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Twageze hano nka kareho nka saa 5 kubera niko gahunda yari meze, ariko nabakereje ndakeka ko atari impamvu zabo bwite, kuko umuntu wese ufite inyota yo guterana yumva yagera mu materaniro kare, ariko kubera impamvu nyine za hano zigatuma abantu batagerera ku gihe kubera impamvu runaka, ariko twahageze kare tuguma gutegereza. Imana ishimwe rero mwese ko yaboneye uburyo n'umwanya mukaza. Semeni haleluya. Kindi turashimira itorero ko badutekereje bakadutumira, pasiteri n'abandi bayobozi bose bakorana. Twaravuganye na Revera. Imana ibaha umugisha. Ntabwo ari ibintu bisanzwe rero kuduha umwanya wo kugira ngo tuvugire Imana. Hano hari abaririmbyi benshi beza bazi kuririmba, ariko Imana yahisemo twebwe ibinyujije muri mwebwe, natwe rero duciye bugufi ku bwanyu. Imana ibaha umugisha. Twishimiye abashyitsi bacu kuva mu Rwanda ndetse no muri Kongo, kubana nabo ni umugisha kuri twebwe. Ndabizi umuntu wese ufite umutima wo kwakira azakira ibibavuyemo ko babitse mu butunzi bw'Imana. Yesu Kristo Bwana wangu, ona amri na uwezo wa kuziondoa dhambi, utakasa roho yangu, nitolee masama, niokoe na jaribu, nilinde hata mwisho, unitwae kwako juu, nitolee sama, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho. Haleluya. Unitwae kwako juu, nitolee niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho. Unitwae kwako juu, tangu sasa ewe Yesu, umokozi na rafiki, nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote we, nitolee masama, niokoe na jaribu we, unilinde hata mwisho we. Haleluya. Unitwae kwako juu, Bwana Yesu same,
kuzifanya. Sitike majaribu, nguvu yako inilindewe. Nitole masama, niokoe na jaribu. Unilinde, linde hata mwisho. Nitwae kwako juu. Nitwizera tuzabona ca gihugu co mw'ijuru, kandi iyo ni inkuru nziza abizatugerageza. Turi hafi yo gurira mw'ijuru. Haleluya. Turi hafi yo gurira mw'ijuru. Turi hafi we yo gurira mw'ijuru. Ai, turi hafi yo gurira mw'ijuru. Nitwizera tuzabona ca gihugu co mw'ijuru, kandi iyo ni inkuru nziza abizatugerageza. Turi hafi yo gurira mw'ijuru. Ai, turi hafi yo gurira mw'ijuru. Turi hafi yo gurira mw'ijuru. Haleluya we. Turi hafi yo gurira mw'ijuru. Ah!
Hallelujah. Amen. Utukufu. Amen. Itangazo. Bwana asifiwe. Amen. Waje yiteze guhura na Yesu. Yule ambaye amekuja akitarajia kukutana na Yesu. Yesu yupo. Yesu yupo hapa. Bwana asifiwe. Amen. Kuko duhagaze kucyo Yesu yavuze. Nasimama kwa neno la Mungu. Yaravuze ngo babiri cyangwa batatu. Yesu alisema wawili ama watatu. Ngo bazaba bateraniye mu izina. Mahali watakusanyika hapo. Ngo neza bya hagati yao. Hata yatakuwa ndani miongoni mwao. Irahaje na kwishana. Yes. Amen. Amen. Amen.